Ko̱ri ji̱ cieŋ kiɛ mashakili ti la family la jakä jaw bikɛ nyieny. Kusɛy kɛnɛ cɔwdɛ ni Kɛlip cikɛ kuɛn kɛ run ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Kɛn tekɛ kɛ gaat da̱ŋ dhieec. Ni mëë cikɛ ben kä Australia cikɛ te kɛ mashakil ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ kamnikiɛn. Kusɛy kɛnɛ Kɛlip ti la no̱o̱ŋ gaaknikiɛn kiɛ ko̱ri ti la nyieny kɛ kɛ. Ɛ jɛn ɣöö Kɛlip la yio̱w diaal la kɛ la moc ɛ spend. Alɔ kɔkɛ kä gueyni. Nɔmɔ bi Kusɛy bɛ cu gaak kɛn ɣöö thilɛ yio̱w ti lɛ cɔwdɛ kä aŋun ti rɔ̱ŋ kɛ jaar nyin cieŋ kiɛ kɛ mi̱eth mi ba cam. Kusɛy cɛ ruac kɛ nɛɛrɛ ɛn ɣöö dee ben dee ruac kɛ Kɛlip dee lat jɛ ɛn ɣöö yio̱w ti la ŋuni tɔni ci kɛn rɔ̱ŋ kɛ jaar nyin cieŋ kä ci kɛn rɔ̱ŋ kɛ kuän mi bi kɛn ɛ cam. Kusɛy uncle cɛ nhɔk ɛn ɣöö i̱ bɛ bä ruac kɛ Kɛlip kɛn ɣöö bɛ lat jɛ ɛn ɣöö yio̱w ti la ŋuni tɔni ci kɛn rɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee ciek gua̱a̱lu dee mi̱eth kɔk kɛ kä dee yio̱w cieŋ dee kɛ yuɛr piny. Kɛlip cɛ lo̱k ɛn ɣöö ba lat ruac ɛmɔ. Uncle duŋ Kusɛy cɛ jiök ɛn ɣöö nɔmɔ ɛ latdä ciɛ latdu. Kɛ kɔr ni̱ni Kusɛy kɛnɛ Kɛlip cikɛ rɔ nyɔk ɛ nyieny kɛ ko̱r mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Kusɛy jɛn cɛ dual cɛ wä dɔ̱ŋ dee cɔwdɛ jɛ näk kiɛ dee ɛ lät kä mi jiääk. Kusɛy cɛ police cɛ yɔɔri kɛ cɛ la̱r jɛ ɛn ɣöö ŋän dualɛ kɛ cɔwdɛ dɔ̱ŋ dee ŋä näk. Kusɛy ci police ɛn jiök ɛn ɣöö jɛn dee apply for an intervention order. Kusɛy cɛ police cɛ nyɔk ɛ thiec ɛn ɣöö ɛŋu lotdɛ ɛn an intervention order. Police cɛ mɔ explain kiɛ cɛ lat Kusɛy ɛn ɣöö ɛŋu lotdɛ ɛn an intervention order. Cɛ lat jɛ ɛn ɣöö an intervention order ɛ garar mi la ŋuɔ̱nkɛ ni gua̱a̱r luɔk ɛn ɣöö ram kɛl ba jakä ja bɛ te ɛnan kɛ ram ɔ dɔ̱diɛn. Ba ram kɛl ba woc ba jiök ɛn ɣöö thilɛ hak ɛn ɣöö bɛ ben kä ram ɔ ɛ nyɔk kiɛ bɛ ben gua̱a̱th mi te ram ɔ tëë thi̱n. Kusɛy mi go̱o̱rɛ wä kä court dee wä kä court min thia̱k kɛ dhɔrɛ kä magistrate court. Dee wä la̱r kɛ ɛn ɣöö jɛn dualɛ kɛ cɔwdɛ dualɛ kɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee cɔwdɛ jɛ lät kä mi jiääk kiɛ dɔ̱ŋ dee ɛ näk. Court dee wä la̱r ɛn ɣöö Kɛlip dee te kiɛ cɛ dee thiek kɛ gua̱a̱th mi te Kusɛy tëë thi̱n kɛ 200 meters. Kä la̱r jɛ ɛn ɣöö mi tëë gua̱a̱th min cieŋ thi̱n kiɛ gua̱a̱th lät thi̱n kiɛ gua̱a̱th gɔ̱r thi̱n ci Kɛlip cɛ dee ben kudɛ kiɛ cɛ dee yua̱r telephone kiɛ cɛ dee ben cäŋ kä jɛ. Kɛlip mi cɛ kɛ töl ɛn ŋut tin lar ɣöö an intervention order i̱ dee te gua̱a̱th mi nan kɛ ciekdɛ. Police ca ka̱m buɔ̱m ɛn ɣöö jɛn dee ben dee Kɛlip dee ben naŋ kä dee fine kä dɔ̱ŋ dee naŋ kä sijin bä. Kɛ ɣöö cɛ ɣa̱a̱dun ɛn daan min ca lat kɛ kui̱ intervention order cɛ töl. Kusɛy cɛ wä car ɛn gua̱a̱ ɛn ruacɛ ca lat jɛ kɛ kui̱ intervention order. Jɛn cɛ car ɛn ɣöö jɛn tëë kä da̱a̱k kɛnɛ cɔwdɛ wecɛ wä go̱o̱r ɛn ɣöö ba lat ɛn intervention order ba kä da̱a̱k kɛ lɛ ɣöö ci cɔwdɛ bi thiek kɛ jɛ. Kä jɛn cɛ lar ɛn ɣöö ŋän ciën ɛ go̱o̱r ɣöö ba nɛy nan kɛnɛ cɔwdɛ kiɛ ciën ɛ go̱o̱r ɣöö ɛn intervention order ba lat kamdɛ ŋän kɔn cɔwdä. Kusɛy cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ ɣa̱a̱nuni ti te wec ti dee luäk mi tëëkɛ mi cilɛ mi ci tuɔɔk kä jɛ. Cɛ jiɛɛn cɛ wä lat Kɛlip ɛn mɛn ca lat jɛ ɛ police kɛ kui̱ an intervention order. Kusɛy mi cɛ apply for an intervention order mi cɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ba lat ɛn lat ɛmɔ. Thilɛ mi dee pen ɛn ɣöö jɛn dee gaatkɛ dee kɛ guicɛ gɔaa ci guicɛ la guicɛ kɛ ni wän. Ŋut ɛ bä Kɛlip dee tekɛ hak ɛn ɣöö dee gaatkɛ dee ka nɛɛnɛ kiɛ dee kɛ lɛ naŋ dee kɛn ɛ te kɛɛl kɛ jɛ kɛ ni̱n. Lakin kɛn ɣöö ci Kusɛy ɛ la̱r ɛn ɣöö cɛ go̱r i̱ bɛ waŋdɛ bɛ nyɔk ɛ nɛɛnɛ nyɔk dee gaat dee kɛ naŋ dee kɛ nök mandɔɔŋdiɛn kiɛ gua̱a̱th mi dee kɛ wä jek thi̱n, mi dee jek kɛ gaat kɛ thi̱n. Qusay cɛ wä ruac kɛ ram mi di̱i̱t kä community leader kɛ ɣöö ba mickilɛ mɛ te kamdiɛn ba bɛ rialikä kɛnɛ cɔwdɛ. Ca jiök ɛn ɣöö ciekdu gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ kä gua̱a̱ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ji̱n di gaatku di kɛ guic kiɛ di kɛ ciɛŋ gua̱a̱ amäni ciekdu. Kä ca lat jɛ ɛn ɣöö ji̱n mi ciɛ ciɛŋ jiäk ɛn ciekdu kiɛ ciɛ lät kä mi jiäk, dee apply for an intervention order. Kä mi ci Qusay ɛ lat ɛn ɛmɔ, dee jakä jɛ ba naŋ kiɛ ba woc cäŋ ba kä da̱a̱k kɛnɛ gaatkɛ kɛ ciekdɛ. Qusay cɛ ɣa̱a̱nuni nyin Australia cɛ kɛ ŋa̱c. Cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö mi tëë mi jiäk mi dee tuɔɔk kä jɛ kiɛ mi tëë kɛ ram mi ciɛ ciɛŋ jiäk mi dee lat kä mi jiäk, cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn dee apply for an intervention order kä ba bɛ luäk ɛn kamdiɛn kɛnɛ ram ɔ ɣöö bɛ naŋ. Kä cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö dee thiec di kiɛ dee wänikä mi go̱o̱rɛ an intervention order. Mi go̱o̱ri luäk mi dɔ̱ŋ kä ciɛ ŋa̱c ɛn ɣöö jiäk ti kä mickilɛ yɛn ɛ gaatku kiɛ tëë kɛ mi jiäk mi bi yɛ jek, yɔ̱ɔ̱ni police kä kä 003. Police mi ciɛ yɔ̱ɔ̱ri kä bɛ ben bɛ ji̱ bɛ luäk kɛ mickilɛ mɛndan mɛn ci tuɔɔk kä ji̱. Kɛnɛ ɣöö ji̱n dee ji̱ luäk kɛ di apply for an intervention order. Kä mi go̱o̱ri luäk mi dɔ̱ŋ bä wer kä Family Relationships Center. Ɛn guamä dee ji̱ luäk kɛ mashakil diaal tin dee tuɔɔk kä ji̱ kiɛ tin ci tuɔɔk kä ji̱ cäŋ.